Mbuya mono naende omwanche omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusia ekero okore okwegena kwane buna nogendererete kwegokia ase okobwatia emeroberio ye rituko ria rero. Chiaragire chinsa isato chia bono mogoroba, ekero ngokwarigania ase emesa y'amayia, erio nkomanyia inakwariganeirie ase enchera ere y'oboikeranu. Nyora nabo koenderera gotonyora ase ensemo ere ya Facebook, Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube, Ndizi TV News, Nabo gotwitwetera at Ndizi TV News boigo ase website yaito nigo oratonyore goetera www.ndizitv.or.ke erio togenderere gosanga amanke erieta riane Evelyn Osero kaba nainche goika omoerio. Kokwaria ntoyachake korwa ase ekaunti ya Kisii agwo ase ekiombe getenenerete ebinto bietanaine mwanyabanto kia National Environment Management Authority, NEMA, giasegetire abanto kogenderera gosimeka emete ase obonge buna enchera eyemo yokorenda amazingira. Gokwana chingaki chiogosimeka emete eyio ase ensemo y'emburogo eyio egotoka ase ebunge ya Nyaribari Masaba ime y'ekaunti ya Nyamira Nigo omonyakerogo bw'ekeombe ekio Samuel Nyangeso aba gakoboria abanto kogenderera gwesokia ase obonge ane ne chisukuru koenekia buna ngosimeka bare emete. Chingaki echio nigo ekeombe ekio kiaina nobokonyi bw'etangi y'amache gochia ase esukuru y'abana chintakana ya Emborogo ase baborire abanto Abasamaria abaya bagenderere gwesokia nabarabwo korua obokonyi. Omoriki oito Mildred Momanyi naikerane ase ayio na gotwariganiria oroboti orwo ase enchera ere enkeranu. Eserekari enene ime y'ense ya Kenya nigo erengete gochia gosimeka emete chibilion ikomi na isano ase omwaka oyo iga. Ime ya emborogo eyio egotoka ime y'ebunge ya Nyaribari Masaba nigo omoroberio bw'ogosimeka emete oenekigwa nekiombe kia Neema ase omoteneri bw'ekiombe ekio boigo ara abakori emeremo bande erio koenana etangi y'amache amo nendagera gochia ase abana chintakana ime ya Emborogo Orphanage. Na nirudishie shukurani management yetu na hasa director general wetu Mamo na bodi yetu ya NEMA kwa kukubali kuweza kununua tank na chakula. Chakula ambao imekuja hapa ni mingi ambayo itasukuma watoto hawa, ambayo tanki ya tumelete ni karibu itaweza kubeba maji zaidi ya lita 10,000. Nafikiri hiyo maji ingine vile sasa maji ingine ambayo imeanza kunyesha, ingine mtaweza kuwa mnatoa mnanyunyishia hizi miche yetu mpaka ikue, ingine mkitumia. Sio namna hiyo. Omoteneneri bwe orphanage eyio Evans Nyamari nigo aira ribaga ria bene na goakera ekiombe kia Neema mbuya mono ase okorua obokonyi gochia ase abana abwo. Ningependa kuchukua fursa hii kushukuru uongozi wa NEMA kuanzia ngazi za kitaifa ambao siku ya leo wamefika hapa kutuletea zawadi ikiwemo miti na tangi la maji. Kwa kusema kweli, tuwashukuru uongozi wote. Kumekuwa na uhaba mkubwa wa chakula. Kwa kuwa kumekuwa na kiangazi, tumekuwa tukisumbuka kulisha watoto. Iki chakula ambacho kimeletwa siku ya leo na NEMA kitakuwa cha msaada mkubwa sana kwa hawa watoto. Ase chingaki echio nigo asaba Abasamaria abaya gwesokia erio gokonya abana baria bakora amatemwa ase omwaka oeta erio kogendereria amasomo abo. Kwa kusema ukweli, kuna wanafunzi ambao walifanya mtihani mwaka uliopita na hawajapata mfadhili yeyote wa kuwalipia karo katika shule za upili. Basi kama tutapata wafadhili waweze kutusaidia upande huo, tutashukuru sana. Hata mtu mmoja ajitolea achukue mtoto mmoja amlipie karo kwa miaka 4, tutashukuru. Na ombi letu ni kuwa wakati mwingine pia tuomba uongozi wa NEMA mtuongezee tangi lingine kwa kuwa wanafunzi ni wengi. Boigo nigo omoteneri bw'ekiombe kia NEMA asaba chisukuru chiria chietanaine ensemo eyio gosimeka emete ase obonge erio korenda ebinto bietanaine ase boigo akera omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simba Arati mbuya mono ase okobwaterana nabarabwo. Tunahitaji maendeleo, hatutahitaji maendeleo ya kumaliza forest zetu. Twasema hata kama sasa umeona watoto wamechukua mahali hapa, lakini unaona wameendelea kuzingatia ya mambo ya kupanda miti. Na tunataka mashirika yote, hata shule zile ambazo zimeweka mashule hapa, hizo mashule tunataka kila shule imeichukua mlima huu, manake ilikuwa ni forest, wapande miti, na ndio sababu county iko pamoja na sisi hapa. Kwa hivyo nashukuru pia gavana wetu kwa kuweza kuzingatia mambo haya ya mazingira, na tutaendelea kusimama na nyinyi na tutasaidiana na nyinyi, na pia tunaomba wananchi watusaidie turudishe mazingira haya kwa hali ile ambayo itakayosaidia wananchi wetu na watu wetu wa jamii ya hapa Gusii katika eneo hili. Kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV ritariane Mildred Momanyi. Mbuya mono omoriki oito Mildred Momanyi ase oroboti oru roikeranu omorai bwense Dr. William Samoei Ruto niga bagakora abarai bande ase omosangererekano bw'amasabo ase ensemo ya Mpeketoni ime county ya Lamu. Okwana chingaki echio Ruto niga akwanire egati y'amagenderero aywo babegete emeroberio yogoikerania nene ase orogongo rwa Coast ase keria ateba buna nigo barache koenekia onsi abere kagoikeraniwa buna enchera eyemo yogoikerania chira chiria babete bakobariera abananchi gokinia ebiwanda nabo igo koenana chi scholarship gochia ase abasae buna enchera eyemo yokobasira na egati aria bakagokwanera. Tumeweka pesa bilioni mabilioni nyingi, almost 56 57 billion. Nimetuma for the last one week waziri wa transport ambaye anashughulika na hiyo mambo, huyu bwana Murkomen amekuwa Ulaya, amekuwa ughaibuni, kwa sababu tunapangia mambo ya poti yenu ya Lamu. Amefika leo asubuhi. Moses Kuria nimempandisha ndege leo, anaenda kufuatilia mambo ya biashara, mambo ya investment ya Lamu Port, ya port yetu ya Mombasa, kwa sababu tunaamini ya kwamba ile pesa karibu bilioni 30 tunapata kwa hii mambo ya port, tunaweza kuongeza mara tatu tupate bilioni 100 kila mwaka kwa hizi ports tukipanga vizuri. Kwa hivyo nyinyi watu wa Lamu, mimi nataka niwahakikishie hii port ya Lamu kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa na waegezaji ambao watatusaidia katika kufanya kazi hapa Lamu. So we are working round the clock both to commercialize Lamu Port and also to expand activities in the port of Mombasa because it is important for the economy of our country. Gokwana chingaki echiboigo Ruto nigaenekia buna kero omokenya nabwate obosibore bwa okobekerwa oborendi asane nakwanire igoro obosagani obwabere bokoenekiwa ase county ya Lamu na koenekia buna babere bakobwaterana ne wizara ya oborendi ane na oborendi bwaime koenekia buna obosagani obwo bwabeire bogokiana kegima. Nigo boigateba buna mbabegete emeroberi ochikobwaterana na ensemo ya oborendi koenekia abakenya ase ensemo ya Lamu babere bakoenekerwa oborendi egati echinsemo chinde echio chigendere kwenekia omochando bwokobora kwa oborendi. Waahidi ya kwamba nitatuma Profesa Kindiki, waziri wetu ambaye anahusika na mambo ya usalama, amekuja hapa, mumeongea na yeye. Nimetangaza juzi ya kwamba tunaweka bilioni 20 ingine kusaidia askari wetu wawe na vifaa ya kutosha ya kupigana na wahalifu na wakora na magaidi, tuhakikisha kwamba tunaweka usalama katika taifa letu la Kenya. Saa hizi kuna operation kubwa inaendelea kule North Rift kwa sababu wale wajeuri bandits ambao wametuzoea, mimi nimewaambia safari hii hakuna mtu ataruhusiwa kutembewa na bunduki hata anachunga ng'ombe. Kila mtu atafute fimbo aende achunge ng'ombe. Mambo ya bunduki ni ya askari. Na vile vile mimi nataka niwahakikishie watu wa Lamu ya kwamba hata ingawaje bado tuko na matatizo madogo ya terrorism hapa na pale, we are making a comprehensive plan. Juzi last month nilikuwa Mogadishu, tumeketi chini na marais wa frontline states, tumekubaliana vile tutakabiliana na hawa magaidi na tuhakikishe ya kwamba usalama sio tafadhali, usalama ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Abarai bande abwo baikerana ase omosangererekano oyio ng'a mono omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua, omo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi egati y'abande abange abwo mono barorokana kogikeria ensemo eria ekwamerire eserekari ya Azimio la Umoja One Kenya ase okoroberia gokora amaandamano ime y'ense ya Kenya. Egento bateire na nigo kegochia goturubania omorembe naboigo emeroberio y'amagenderero. Gokwana ase omosangererekano oyo, Musalia Mudavadi nigo agania Abakenya gocha amo na kobwaterana erio koreta amagenderero ase agania abanasiasa bonsi kobwatoka amang'ana atari ay'eng'encho. Tuachane na fitina ambavyo havina msingi na tujenge taifa letu. A, Lamu ni dhahabu. This is a gold mine. And if we work together, we can unleash a lot of potential in Lamu that can feed the whole country and that can give us a lot of resources as a nation. Kwa hivyo mimi nasema tu, let us pull together, let us work together, county government, national government and the leadership continue to work together. Nase ensemo y'obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya koragwa nomorai bw'obomo bwo Raila Amolo Odinga nigo baira omosangererekano obo ase ensemo ya Kitale ime y'ecounty ya Trans Nzoia. Nigo bagendererete komochia eserekari ande nase keria bagoteba buna tibaraikerenia amaganio y'abanainchi. Okwana chingaki echio Raila nigo ateba buna kera omokenya nabwate obosibore bw'ogokora kende yonsi ase keria aine kia buna nigo barachie kogenderera gokora amaandamano ime ense ya Kenya na koteba buna nigo baeire eserekari ya Kenya Kwanza amatuko ikomi atigarete koenekia buna ngoikerania bare aria aganeire ase Abakenya gose barusiwe abisi. Chingaki echio nigo abarai bande gati yabo Kalonzo Musyoka naboigo Martha Karua nabarabwo bakwanera mono amang'ana y'omorembe na goteba emeroberi yonsi barache gokora nigo bagochia koenekia omorembe nore gati y'Abakenya. Sisi Wakenya ndio tuko na jukumu ya kutengeneza shida yetu. Hatutaki nchi nyingine aingilie mambo yetu ya kindani ya Kenya. Wachie sisi Wakenya tutengeneze mambo yetu. Kama kuna uchafu ya hapa Kenya, ni kazi yetu sisi kusafisha. Kama kuna wizi ya kura, ni kazi yetu sisi kusafisha. Tutatumia katiba yetu, katiba ya Kenya fungu la 37 nataka waende wasome hiyo, imepatia wananchi uhuru ya kufanya ya vile wanavyotaka. Hao ambao wanasema ati Raila hawezi kwenda, hawezi kusema, ni wao wenyewe wanapiga debe zao wenyewe. Angesema ngoja yeye sasa apumzike, lakini akipumzika wakati wa Kenya wanaharibiwa maisha ya future, vijana hawana kazi. Hawa vijana hawa hawana kazi, na sisi tuko tayari kusema kila county iwe na industries ambazo zinaweza kuajiri vijana wetu hawa. Sisi ni watu wa amani, tutafanya ile tutafanya kwa njia ambayo iko kwa katiba. Wasipofanya ile Wakenya wanataka, wataenda nyumbani, wataenda nyumbani. Na siku ni 10 tu zimebaki, sio 20. Na wajue Wakenya wako na nguvu za kufanya hivyo kwa njia ya amani. Abarai abwo boigo nabwo ritang'ani mbaikerana ase omosangererekano bw'amasabo ase ekanisa eyemo ase chinsemo echio chia Kitale agwo ase Raila Odinga ateba buna mbabwate okwegena ngochia goika bare ase baganetie nigaenekia buna nigo bagochia gotoria Abakenya korwa ase emechando eri bagwetera. Ka mambo ya ujasiri unaona katika Biblia, mambo ya uoga unaona katika Biblia, mambo ya ukakamavu unaona katika Biblia, mambo ya wizi iko katika Biblia, mauaji iko ndani ya Biblia, kama mambo yote, hata mambo ya ndoa iko ndani ya Biblia. Kwa mfano sasa, huyu nani Caleb anaongea juu ya vita yake na wale wakubwa yake, amesahau ile ya Daudi na Goliathi. Yeye labda ni Daudi ni wale waliokuwa ni Goliathi, sio? Lakini Daudi alisema ya kwamba mimi niko tayari kupigana na wewe kwa jina ya Mungu ya Waisraeli. Na Goliath akatoka likawa na ile silaha yake kubwa kubwa kubwa, lakini Daudi akachukua kiombeo na akapiga kichwa yake na akaanguka. Si alianguka? Hata Farao alikuwa na majeshi makali zaidi, lakini Musa akamwambia na Mungu, chukua watu yangu peleka. Si Musa alichukua Waisraeli? Tuko katika genge ya mto Jordan hapa, Kanani iko ng'ambo ile. Tuna hakika ya kwamba tutafika, tutafika. Au kuna mtu ambaye anataswishwi? Kuna mtu anataswishwi? Waoga watabaki huko nje. Omowaziri bw'ebinto bietanaine Mwanyabanto, Soipan Tuya nigo arure egekuro egetindi gochia ase baria bakobwaterana nobosaria bw'emete naboigo amanani. Gokwana chingaki chiogochakia omoroberi bw'okogita rinani ria Kakamega, nigo atebire buna rinani eri ndibwente korendwa na goteba babekire emeroberi esaine yogochia koenekia oborendi oboting'u. Gokwana chingaki echi boigo nigo omogavana bw'ecounty ya Kakamega Fernandes Barasa Nere aenekia gose aboria serikali koenekia buna nkobwaterana bare korenda amanani ase chinsemo chionsi ime y'ense ya Kenya. Of arresting the serial offenders kwa forest, we can rehabilitate them into the green army, wakuwe frontline army ya kuhifadhi misitu badala ya kufanya uhalifu ndani ya forest. The authorities will be keen to ensure that illegal logging, encroachment, irregular excision, and conversion of forest land to agriculture, settlement, and other forms of infrastructure development is not done within Kakamega Forest. Na tukipanda miti, ningependa waziri tuangazie area zile ziko karibu na mito, zile area za chemichemi na zile area ambao ziko karibu na mito. Hiyo areas ndio watu wamekata miti wame, wanapanda vyakula. Tunataka wazingatie sheria 30 meters kutoka kwa katikati ya, ya mto tupande miti ya kienyeji. Endege eyemo nigo yagwa ase omobogani oyomo ange negetii ye chindege gia kambi ya Samaki ime y'ecounty ya Baringo koirera gotia babere gotigerwa chingoma abwo bare omorundia bw'endege eyio naboigo abiria oyomo. Babere abwo nigo baminyokigwe gochia ase nyagetari ye sub-county ya Marigat ase bagenderete konyora obogwenia. Ngakata speed kusongoya nyumba pande ile na, na kijana mwalimu wenzangu ndugu yangu na, na mchukuu. Na hapa asubuhi hii ndege mnaona hapa nyuma iliweza kuanguka hapa, na the quick response ya machief na OCS wameweza ku, kusecure the scene na wenye kunini kwa ndege wamekimbishwa hospitali na saa hii tunaelezwa wanapata, wanapata nafuu. Neng'ana y'abarai korwa ase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya gotara gotarera omorai bw'ense ase enyomba y'oborai ya State House ime omochie o Nairobi nigo egendererete gotigara koreta riberera ase egati y'abarai abwo. Nigo omobunge o Gem Elisha Odhiambo abeire gagokania abarai korwa ase obomo obwo bwa Azimio obororo ase okomosoanana Kobwatikana netaro yaye gochia ase enyomba y'oborai, ase keria atebire, ekerenga kiaye ekenene nigo kiarenge gokwanera amagenderero ayio araenekigwe ase ense ya Kenya. Mono nigo amomochire Opiyo Wandayi naboigo Junet Mohamed ase mono abagikeire ase ogotabeka emeroberio eyio yairirete okobunwa kw'obochori obonene bw'omwaka oeta. a party because Junet and Wandayi were busy gossiping instead of helping Raila win the election. Yes. The people of Gem sent me to Nairobi to go and look for development for them. And if going to see President William Ruto is wrong, the people who should blame me are the people of Gem. Because they are the ones who still want development. And they have told me today I can go, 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 go. Abamenyi korwa ase ekaunti ya Kajiado nigo bagendererete kwemurunganeria emechando ao ao ebagwetera ane nokobwatwa kw'amarwaire ching'encho ao ao kobwatikana nokoborwa kw'amache ase ensemo eyio. Aya nigo achire chingaki omochando bw'omorakera ogendererete koenekiwa ase chinsemo ao ao ime y'ense ya Kenya oyoireire abange korwa ase ekaunti eye ya Kajiado Kobwatwa mono nomochando omanyekanete buna urinary tract infections, egento barereire eserekari na kogania gosoanana gati na korigia chinchera barakonyeke ase okonyora amache erio gwetanga korwa ase amarwaire buna ayio. Kitu ingine ambayo tumegundua iko kubwa sana ni ugonjwa ambao ni wa kansa na ugonjwa pia ambao ni wa, ni wa, ni wa, ni wa, ni unaletwa na, na kwa sababu ya kukosa chakula ambao ni acute malnutrition. UTI infections have been noted and that has been due to the lack of water because of the drought that has stricken the country and this area has really been affected because for 1.5 years they have not had rain. We also, all the patients who are being seen in this camp, they are all being given medicines free of charge. All the services in this medical camp is 100% free. We are stricken by a drought that is so bad, and especially here in Kajiado County, it is worse because we don't have water as well. We have no pasture for our animals and they are all dead, and the drought is actually creeping now into people's homes and Omwanchi omorigereria bono aiga nongokorera amayia ye chinsa isato ase enchera ere y'oboikeranu ekero ngogoakera ng'a mbuya mono ase ogochora koba nainche baria bonsi toba tokobwaterana koenekia buna yagoikeire ase enchera y'oboikeranu na barabwo nigo nkobaakera ng'a mbuya mono. Nyora nabo kogenderera gotonyora ase ensemo ere ya Facebook Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News, ase omotandao Twitter nabo gotwitwetera at Ndizi TV News boigo ase website yaito Nigo oratonyore goetera www.ndizitv.or.ke erio togenderere gokomanyia naboigo gosanga amange. Ngokoneria otware oborigereria bore obuya ase emerobero yonsi y'egetaseni kia Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii. Erieta riane Evelyn Osero ekero twabwaterana nere John Kebati koenekia chibicha na eriogi chiagoikeire ase enchera ya bene. Tware oborigereria bore obuya naboigo obotuko bore obotoereru.